Республикӑри ирӗклӗ майпа кӗрешекен ҫамрӑк спортсменсемшӗн вара Етӗрнере Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тренерӗ Валерий Качков ячӗпе иртнӗ ӑмӑртупа асра юлӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫак тупӑшу ҫулсеренех СССР спорт мастерӗ ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхра иртет. Канашсем, Патӑрьелсем, Красноармейскисем, Улатӑрсем, Елчӗксем, Сӗнтӗрвӑррисем, Вӑрнарсем тата, паллах, Валерий Качков ячӗпе хисепленсе тӑракан Шупашкарти пиллӗкмӗш спорт шкулӗнче ӑсталӑхне туптакансем. Черетлӗ кӗрешӳ уявӗ тӗрлӗ ӳсӗмри 154 спортсмена пӗрле пухрӗ. Ачасене ӑнӑҫу сунма килнӗ сумлӑ хӑнасем хушшинче паллӑ тренерӑн вӗренекенӗсем те чылайӑн пулчӗҫ. Валерий Николаевич вӗсен асӗнче уҫӑ, ырӑ кӑмӑллӑ юлташ, ӗҫтеш, пӗлӗш пек юлнине, хӑйӗн патне ҫӳрекенсем маттур спортсментан ытла пурнӑҫра юрӑхлӑ, тивӗҫлӗ ҫын пулччӑр тесе тӑрӑшнине палӑртрӗҫ. Ун ячӗпе ирттерекен турнир сумӗ те ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ҫак турнирта кашни ҫулах хутшӑнакансем нумайланса пыраҫҫӗ. Вӑл питӗ пысӑк, пысӑк япала. Паянхи турнирта эпӗ куратӑп нумай тренерсене, камсем ҫамрӑк ӑру валли пример пулса тӑраҫҫӗ. Вӗсем вӗсене воспитани енӗпе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Сакӑр ҫулти арҫын ачасенчен 15 ҫулчченхи яшсем кавир ҫине хавхаланупа тухрӗҫ. Кашнин ҫӗнтерес туртӑмӗ пысӑк пулни туйӑнчӗ. Кӗрешӗве тӗнче, ҫӗршыв шайӗнчи спорт ӑстисем сӑнанине кура ирӗклӗ майпа тупӑшакансен вӑй-хӑвачӗпе пӗрлех аслӑ юлташӗсем умӗнчи яваплӑхӗ те ӳсни сисӗнчӗ. Эпӗ ӗнтӗ ачасене сунасшӑн спортпа туслӑ пулма, спортпа, физкультурӑпа заниматься тума шанасшӑн ӗнтӗ тӗнче чемпионӗсем, Олимп чемпионӗсем татах та тухса пыраҫ тесе ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та кашни ир зарядкӑран пуҫлас пулать, тренировкисене кашнин чух кашнинче тӑвас пулать, и вара вӗсен пурте пулать. Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен Етӗрнери тӗлпулӑвӗ хӗрӳ иртрӗ. Кашни ӳсӗмре тенӗ пекех канашсем палӑрчӗҫ. 38 килоллӑ виҫе ушкӑнӗнче те, сӑмахран, малти виҫе вырӑна шӑпах ҫак тӑрӑхран килнисем ҫӗнсе илчӗҫ. Шупашкарти пиллӗкмӗш спорт шкулӗнче вӗренекенсен, Красноармейскипе Патӑрьел тӑрӑхӗсенчи спортсменсен ячӗсем те ҫине-ҫинех янӑрарӗҫ чыславра. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Иван Макеев.